Suahlannak a tumpi 8. Butlak. Bawipa in Moses hnenah, "Faro hnenah feh awla Bawipa ih thu cu hitiin a si: Ka minung pawl in in biak theinak dingah na thlah pei. Ngaihnik, na thlah duh lo a si ahcun ram cu butlak in ka hrem ding. Tiva cu butlak in a khat ṭheh ding. Tiva in an suak ding ih na siangpahrang inn le na ihnak khaan, na ihkhun par le na kuthnuai bawi pawl le na minung pawl ih inn tiangin an lut ding. Na tappi le na beel sung tiangin an thleng thluh ding. Na minung, na kuthnuai bawi pawl le nangmah ih par tiangah an rak dawp ding, a ti va ti aw," tiah a ti. Bawipa in Moses hnenah, "Aaron hnenah, 'Tivapi tlunah siseh, tiriat tlunah siseh, tili tlunah siseh, na kianghrol thlir awla Izipt ram sungah butlak suakter aw,' tiin sim aw," tiah a ti. A ti bangtukin Aaron in a kianghrol cu tidai tlunah a thlir ih butlak an suak ngaingai ih Izipt ram cu an khat sukso ṭheh. Sikhalsehla dawithiam pawl khal in an dawi ih butlak cu an ram ah an suakter ve. Cutikah Faro in Moses le Aaron hnenah cu a ko ih, "Keimah le ka minung pawl ih hnenin butlak pawl a lak hlo theinak dingah Bawipa hnenah thlacam hram uh. Bawipa hnen ih thawinak pe thei dingin na minung pawl cu ka thlah ding," tiah a ti. Cule Moses in Faro hnenah, "Butlak pawl cu nan inn hmuahhmuah sung ihsin an tlan thluh ih Nail tiva sung lawnglawng ih an umnak dingah ziangtikah so nangmah, na kuthnuai bawi pawl le na minung pawl hrangih thla ka cam ding, a tikcu i sim aw," tiah a ti. Faro in, "Thaisun ah cam aw," tiah a ti. Cutikah Moses in, "Bawipa ka Pathian bangtuk Pathian dang a um lo a si ti na theinak dingah na ti vek ngaingai in a cang ding. Butlak in nangmah siseh, nan inn pawl siseh, nan kuthnuai bawi pawl le na minung pawl siseh, an lo tan ding ih Nail tiva sung lawnglawng ah an um ding," tiah a ti. Cule Moses le Aaron cu Faro hnen ihsin an suak ih Faro hnen ih an thlengtermi butlak thu ah Moses in Bawipa hnenah thla a cam. Moses ih a dil vekin Bawipa in a kimter ih inn sung ih a ummi butlak le hmuan sung le lo sung ih a ummi butlak an thi ṭheh. Izipt mi pawl in butlak cu a bur tum pipi ah an peng ih an ram cu butlak rimsia nam in a khat. Faro in butlak pawl an thi ṭheh thlang ti a hmuh tikah a thinlung cu a haksa lala. Bawipa ih simcia vekin Moses le Aaron ih thu cu a ngai duh lo. Fikfa. Moses hnenah Bawipa in Aaron hnenah, "Na kianghrol in leilung vuak awla Izipt ram sung hmuahhmuah leivut cu fikfa ah a cang ding, tiin sim aw," tiah a ti. Cubangtukin an tuah. Aaron in a kianghrol cu a lak ih leilung a vuak. Cutikah leivut cu fikfa ah a cang ih milai le ramsa parah an fu hrualhro ciamco. Izipt ram sung ih leivut hmuahhmuah cu fikfa ah an cang ṭheh. Cutikah Izipt ram ih dawithiam pawl in fikfa cu an tuah an tum ve nain an tuah thei lo. Khuazakip ah fikfa cu milai le ramsa parah an khat. An dawithiam pawl cu Faro hnenah, "Himi cu Pathian ih thiltinak a si," tiah an ti. Sikhalsehla Faro ih thinlung cu a hak thotho ih Bawipa ih rak simciami vekin Moses le Aaron ih thu cu a ngai duh hrimhrim lo. Thothe. Bawipa in Moses hnenah, "Tiva ih Faro a feh tikah Faro ton dingin zingpit ah va feh awla a hnenah, 'Bawipa in keimah in biak theinak dingah ka minung pawl thlah aw. Na thlah lo asile nangmah le na kuthnuai bawi pawl le na minung pawl parah le na inn sungah thothe ka khatter ding, tiah atu ihsin ka lo tiamcia. Izipt mi pawl ih inn siseh, an dinnak hmun leilung tiangin thothe a khat ṭheh ding a si. Asinain cuih ni ahcun ka minung pawl ih umnak Goshen ram cu ka zuah ding. Keimah cu Bawipa ka si ih hitiin thil a titu cu keimah ka si kha nan theihnak dingah Goshen ram cu thothe pakhat hman a leng lo ding. Cuticun ka minung le na minung karlak ah thleidannak ka tuah ding. Cuih mangbangza cu thaisun hrimhrim ah a thleng ding, a ti, tiah va sim aw, tiah a ti. Bawipa in mangbangza cu a tuah ngaingai ih thothe cu siarcawk loin Faro siangpahrang inn le a kuthnuai bawi pawl ih inn ah le Izipt ram sung hmuahhmuah ah an khat hnuahno. An ram cu thothe in a siatsuah ṭheh a si. Cutikah Moses le Aaron cu Faro in a ko ih, "Feh uhla ka ram sungah hin nan Pathian hnenah thawinak cu pe ko uh," tiah a ti. Cule Moses in, "Cuti cu a cang thiam lo ding. Zianghrangah tile Bawipa kan Pathian hnenih thawinak kan pekmi rangnung cu Izipt mi pawl thinhengtertu a si ding. Izipt mi pawl mithmuh ah thawinak kan tuah ih kan ramnung thatmi cu Izipt mi thinhengtertu ih a cang ahcun lungto in in deng that ding a si. Curuangah kan Pathian ih thupek bangtuk in Bawipa hnenih thawinak pek dingah nelrawn ramṭhing ah ni thum sung kan feh a ṭul hrimhrim a si," tiah a ti. Faro in, "Hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnenih thawinak pe dingah ramṭhing ah ka lo thlah ding, keimah hrangah thla cam aw," tiah a ti. Cutikah Moses in, "Ka feh vete in Bawipa hnenah thla ka cam pei ih thaisun ah thothe pawl cu na hnen le na kuthnuai bawi pawl ih hnen le na minung pawl hnen ihsin an hlo ṭheh ding. Asinain ka minung pawl in Bawipa hnenih thawinak an pek theinak ding thu ah in bum sal nawn hrimhrim hlah aw," tiah a ti. Faro hnen ihsin Moses cu a feh ih Bawipa hnenah thla a cam. Cule Moses ih a dil vekin Bawipa in a run kimter. Faro le a kuthnuai bawi pawl le a minung pawl hnen ihsin thothe cu pakhat hman a tang loin an kiang reprep. Asinain Faro ih thinlung cu a hak sal thotho ih Israel mi pawl cu a suahter duh hrimhrim lo. Suahlannak a tumpi 8.